Malawi Today. Dzina langa ni Robert Edward kuchokera ku Luntha TV. Zikuvekerani bwanji kuti lachiwiri lomwero kukadzacha boma lidzakhala lili kunthungwa kupanga chikumbukiro cha anthu amene adataya miyoyo yawo pa ngozi. Patakhazo kuti banja linanso nalo lachiwiri lomwero likukumbukiranso omwewo koma mbali ina. Zikumvekerani bwinobwino zimenezo kuti tsiku limodzi dziko limodzi anthu ake omwewo boma lili mbali ina anthunso ali mbali ina, pamenepo munapaunika? Zikomo kwambiri kunena kuti zikumvekerani bwanji ndisayankhe zamene zikumvekera koma ndiyankhe zamene zikhoza kukhalira. Director of Information, our colleagues from various media houses, thank you for coming and thank you for the patience. As I did say that we had a very busy day and we're just coming out of the other engagements, but thank you for being here. Before we proceed with the press briefing this evening, it is with a broken heart that as government we formally communicate now of the demise of Honorable Joyce Chitsulo, who until her death was the Deputy Minister of Local Government, Unity and Culture, but she was also a Member of Parliament for Mwanza West. As per the communication that has been released by the Office of the President and Cabinet, Honorable Chitsulo just collapsed in the morning and was rushed to Kamuzu Central Hospital, where she was pronounced dead. The body has now been taken to Goodwill Funeral Parlor, and details of the funeral will be communicated in due course. At the moment, if you may, where you are seated, while seated, or we can stand, I just want us to have a 1 minute of silence in honor of Honorable Chitsulo. May her soul rest in peace. That's it. Let me also recognize the presence of PS administration in the Office of the President and Cabinet, Dr. Max Sisi. Thank you very much, PS. This media briefing has been called to inform the nation that His Excellency Dr. Lazarus Makafe Chakwera has directed that the nation holds a special memorial ceremony on Tuesday, 10th June 2025 at Ntungwa in Katape to honor the lives of our late Vice President, Right Honorable Dr. Saulos Klaus Chilima, the former First Lady, the late Madam Patricia Shanil Zimbili, the late Colonel Owen Sambalopa, the late Major Forrest Selemani, the late Major Waris Aidini, the late Assistant Commissioner of Police, Lucas Kapeni, the late Inspector Chisomo Chimameni, the late Deputy Chief of Protocol, Mr. Abdul Kingston Labukeni, and the late Vice President's Medical Officer, Mr. Daniel Kanyemba. These are the 9 souls that died in an aircraft accident on June 10th, 2024 at Ntungwa in Katape District. His Excellency Dr. Lazarus Makafe Chakwera, President of the Republic of Malawi, will lead the nation together with families of the deceased at the memorial service. The memorial service will be led by the Malawi Defense Force, and there will also be an interdenominational prayer service. The President and the First Lady will lead the nation in paying homage to the departed souls by laying wreaths
at the site where a memorial monument shall soon be constructed. As the nation may recall, the Vice President and his entourage were scheduled to attend a funeral ceremony for the late Mr. Raphael Kasambala, Senior Counsel, former Attorney General and Minister of Justice at Chijeri Village Traditional Authority Timbiri in Katabe District in the morning of 10th June last year. When the accident happened, and on being alerted about the missing plane, we recall that His Excellency the President directed all relevant and responsible government agencies to immediately institute and deploy a search and rescue mission. The President also, you will recall, cancelled an international trip to ensure that he was able to personally provide leadership and action as the search and rescue operations continued. Tragically, on 11th June 2024, the search and rescue operation led to the discovery of the aircraft wreckage at Pamhala Hill at Tungwa in Katabe District. All passengers and crew aboard the aircraft were found dead. President Chakwera, you recall, declared a 21-day mourning period and a state funeral in honor of the departed late Vice President Dr. Saulos Klaus Chilima and all victims. President Chakwera further committed that his administration would see to it that the late Vice President Dr. Saulos Klaus Chilima and the other compatriots would forever be honored by the nation at large, so that their memory and enduring service to the nation remain endeared and graven in our hearts. As the nation commemorates 1 year since that tragedy on that cold, fateful morning of 10th June 2024, His Excellency the President calls upon the entire nation to unite with the bereaved families in remembering the great sons and daughters of the soil, who were tragically lost. As I conclude, let me inform the nation that this memorial service at Tungwa has been organized as a government event. The government is aware that bereaved families may be holding special memorial services and prayers across the nation to honor the departed souls. This memorial ceremony, therefore, complements those events. May all the 9 departed souls continue resting in eternal peace. Muchichewa mwachulule kwambiri poyambirira tinayamba ndi kutsimikizira mwachisoni za imfa ya olemekezeka na Joyce Chitsulo, amene kufikira nthawi ya imfa yawo anali wachiwiri kwa nduna yona za maboma ang'ono komanso za unity ndi chikhalidwe, komanso anali phungu nyumba ya malamulo kuja ku Mwanza West. Iwo olemekezeka Chitsulo anangogwa kumawaku ndipo anatengedwa kupita ku chipatala cha Kamuzu Central, kumene chipatala akaona kuti olemekezeka awo atisiya. A President adziwitsidwa za nkhani ndipo molumikizana ndi akubanja komanso kuboma, programu yonse ikatuluka tifotokozera. Mzimu wawo uwuse mumtendere. Tineta na mkumano uno ndi cholinga choti tifotokozere dziko kuti a President a dziko lino Dr. Lazarus Makafi Chakwera alamula kuti pa 10 June 2025 kukhala mwambo okumbukira abale athu amene anatayika pa ngozi ya ndege imene inachitika pa 10 June 2024 kutungwa ku boma la Katabe. Ngozi imeneyi imene idatenga amene anali wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Right Honorable Dr. Saulos Klaus Chilima, komanso amene ali wakunyumba kwa President yakale amene wali Madam Patricia Shaniu Dzimbiri, komanso Colonel Owen Sambalopa, a Major Flora Selemani, a Major Wale Saidini, komanso Lucas Kapeni, a Chisomo Chimameni, komanso amene anali wachiwiri kwa was a protocol office ya President and Cabinet, amene wa Bambo Abdul Kingston Lapukeni, komanso amene ali dotolo wawo wa Vice President Mr. Daniel Kanyemba. Abale amenewa mutanenera ndamanda atayika pa ngozi imene achitika puja kutungwa. A President a dziko lino nthawi imene adatsogolera dziko kulira abale amenewa, ndipo tikukumbukira
kuti zitachitika izi a president adatitsogolera mukulira kumeneko komanso analamula kuti tikhale masiku 21 tikukhudza maliro amenewa, ndipo iwo waine yake a president adadziletsanso ulendo opita kunja kumene amafuna kugwira ntchito kuti atsogolere mtundu wa Malawi pakulira maliro amenewa. Kotero a president analonjezanso kunena kuti iwo aonetsetsa kuti mizimu ya abale amenewa a Dr. Saulos Klaus Chilima komanso ena onse amene atayika ikhale kulemekezedwa ndi dziko lonse la Malawi, kuti ntchito zimene iwo adagwira ku dziko lino la Malawi zikhale zikukumbukiridwa komanso kulemekezedwa moyo wathu onse pa nthawi imene tili pano pa dziko lapansi, kuti chikumbutso chimenechi chizikhala m'mitima mwathu. Kotero pamene chikukwana chaka chimodzi kuti abale wathu aja adachoka pakati pathu, a president akutipempha tonsefe kuti tikhale nawo amabanja amene ataya abale awo pokumbukira abale amene anatisiya, kuyima nawo limodzi m'mapemphero pokumbukira zabwino zonse zimene tinachita nawo limodzi. Pomaliza ndidziwitse dziko kuti ndondomeko imeneyi yakonzedwa ngati ndondomeko ya boma, ndipo pozindikira kuti abalewo anachokera m'madera osiyanasiyana, maboma osiyanasiyana komanso kumabanja osiyanasiyana, pali kuthekera kuti kukhoza kukhala miyambo ya zikumbutso yosiyanasiyana m'madera monsemo. Ichi chimene boma likupanga motsogozedwa ndi a president ndi molumikizananso ndi mzimu omwewo okumbukira abalewo kumbali zosiyanasiyana. Kotero zimenezi zikhoza kuchitika nthawi imodzi. Mizimu ya abale amene atisiyawo iwuse mumtendere. Tinakuita nani kuti tikudziwitseni zimenezo, koma kutheka nthawi zina pamakhala funso. Tinatero kuti tisalembe chipepala mwaona uthenga unali wokwanira ndithu pa peji imodzi, kungolemba press release nkuitumiza mjati machitira, koma podziwa kuti nthawi zina pamakhala mafunso, komanso podziwa kuti nkhani zokhudza ichidatigwerachi timakumana muno timakambirana kumafunsananso mafunso tifotokozere bwino. Tinateronso kuti iyi tikufotokozereni mokumana mwa mtunduwu, kuti ngati pankhale mafunso tikhoza kufunsa tiyankhana, ngati alipo mafunso tiyenditero. Chaka kapena ndi chaka chinochoka wakazikiritsidwa tipateni pazichitika zimene zikapena wanted to learn, is this date set to be commemorating these lives or it is only this year? Thank you. Zikomo kwambiri. Panopo tikukamba zoti chaka chatha nde sitikukamba zokhazikitsa date kapenanso sitikukamba zakuti sipangakhazikitsidwe date, koma tikukamba zoti chaka mmene chatha tikakumbukira abale amenewa pamalo pamene bomaso lili ndi chilinganizo chomangapo malo achikumbutso. Ndiye kuti nzichidziwikire patsogolopa pakhalanso zina zochitika kuti kodi mmene tikumanga malo achikumbutso amenewo a president atitsogolera motani kupita chitsogolo patamangidwa malo achikumbutso amenewo. Patakali pano tikambeza mwambo okambaza kuti chaka chimodzi chatha chitayire na abale athu. Zikomo. Chabwino olemekezeka nduna kukamba za mwambo umenewu umene mwafotokozeramo, simukuona kuti chinachofunika kuti manja onse akakhalenso kumene kuku akapange zokumbukira nawo, malo moti mwina boma lipange mbali ina, manja apangenso pokha nkhani yakuti tikumbukira ndithu za anthu amene iwo anawataya pa nthawi ya ngozi ija. Mmene ndimawerenga statement tikabwereramo ndinafotokoza kuti izi tikupanga moyankhulana ndi akumabanja. Sizinakatheka kuti boma mwina likachitire mwambo ku banja lililonse, komanso boma silikuletsa kuti amabanja akhoza kuchitanso miyambo ngati imeneyi.
komanso tizindikire kuti chimene chabweretsa President Lazarus Chakwera kuyambira pachiyambi pachi chinali chakuti anthu awa kuphatikizapo the late Vice President amagwira ntchito ya dziko. Pamenepo pepadabweretsa President kuti atsogolere kulira abale amenewa. Koma zimenezi sizimaletsa nthawi zonse kuti akumabanja akhonza kuchitanso miyambo ina kuti abale amenewa anali ndi kuchita zinthu zosiyanasiyana. Pena akhoza kuti amachita nawo cherekeza amayimba kwaya. Ndipereka chitsanzo cha Madam Shaniu Dzimbiri, amayimba kwaya ku church. Zayidziwikire amene amapemphera nawo ndi kuyimba nawo kwaya akhoza kufuna kukhala ndi mwambo wakumbukira. The late Vice President anali munthu wa miyoyo yambirimbiri, amasewera golf, azawa ku golf akhoza kufuna kuwakumbukira. Anali president wa kuchipani, akuchipani akhoza kufuna kuwakumbukira. Anali munthu wa banja, akubanja akhoza kufuna kuwakumbukira. Koma ngati boma silingapite kukhala ndi test yakakumbukiridwe kazonsezo mmene miyoyo yonse imene anthu amakhala nayo. Ngati boma ikhala ndi mwambo umodzi, kumwambo umenewo kuzafikira pano takhala tikupanga ma meeting kuphatikizapo ndi anthu akumabanja amene kudachoka abale amenewa. Mokuti kukamba nkhani yakuwayitana, chiyembekezero chathu ndi chakuti akumabanja kumwambo umenewo ayenera kupezeka. Ndipempheko kuti muzidzipanga ku introduce kuti ndinu ndani komanso muchokera ku bungwe liti lofalitsa nkhani. Zikomo kwambiri. Ndine Patrick Njawala, ndachokera wireless ya Kanema ya Mbawa. Chaka chatha pene ngozi inachitika panali zinthu zina zimene zinakambidwa makamaka anthu kudzudzula kuti mwina boma likanatere. Koma anthu kukumbukira inu munafotokoza ndi munachita admit kuti iyi inali ngozi sitimachita kupanga plani. Ndizoona mwina zinthu zina zimene zimayenera kuchitika sizinachitike. Now uno ndi mwambo wachikumbutso kuti kuchita kuoneka kuti takupanga plani. Pali ndondomeko yanji imene mwina mwake kapenanso chitsimikizo chokuti mwina mwambo umenewu umene utakachitika umene a president atakatsogolere utano kuthandizira kulungamisa amalawi kuchokera pa nthawi ya ngozi ija kufika pano. Chifukwa nthawi imene ngozi inachitika chifukwa cha zina ndi zina mwina zimene anthu amaganiza amayembekezera kuti zichitike sizinachitike, panakhala ngati kuti ngati mtundu mwina mwake tikukhala ngati tikukokana. Koma mwina kwa ena ichi chitha kukhala kuti ndi mpata ofuna kumanga mmene tinavomereza kuti izi zinatigwera tipita bwanji chitsogolo. Honorable Minister, my name is Patrick Njawala, representing Mibawa Television. Almost a year ago today, when news came that we had lost the Vice President and 8 others in that tragic accident, there was a lot that was said, and one of those things and which you admitted was that because you were ill prepared, because this was an accident. Maybe ill prepared is an understatement, but maybe some of the things that perhaps should have been done were not done when the accident happened. Understandably, because that was an accident. Now that we are talking of an memorial event that has now been planned, there have been quotas that have suggested that this could be an opportunity to help heal this nation in the wake of that tragic accident. Are there assurances that this would be used as an opportunity for such? Thank you. Olemekezeka anduna, dzina langa ndi Robert Chandilira kuchokera ku Blantyre Synod Radio. Funso langa ndi lokhuza achibale amene anatsala atasiyidwa ndi anzathu amene anachita ngozi ndikuluza miyoyo yawo. Alipo ena amene mwina ali ndi anawo msukulu nthawi imene zimachitika zimenezi akuvutika mwina mafizi ndi zina. Kodi ngati boma pali ndondomeko ina iliyonse imene mwina mungakhazikitse kuti anthu amene amadalira anthu amene anatisiya mwina angathe kupeza mathandizo ena ndi ena amene angathandizire pa miyoyo yawo? Thank you.
Zikomo kwambiri mina titengere mafunso awiri amenewo. Choyamba ndi chakuti funso loyamba lochokera kwa Patrick Njawala kuchokera ku Mibawa. Kunena kuti panali zina zimene sizidachitike mitikadalakalakira kuti zichitike mmene mwafotokozera bwino tinaziyankhula kale. Koma kunena kuti kodi mwambo umenewo ukhoza kukhala othandizira kuti mwina tiyambe kupanga hewu ndi kumapita chitsogolo. Mwambo sukachitika muchikumbutso ngati cha chipani kapena muchikumbutso ngati cha a social grouping. Mwambo ukachitika mwambo wa mapemphero. China chilichonse chimene munthu angafune kuchira olo munthu wina atalongosola mwa mtundu wanji koma ngati wina wakonzeka kuti asamve sangamve. Koma pali oweruza mmodzi, oweruza amene ndiye Mulungu. Mulungu ndi amene amachiritsa. Ochiritsa Mulungu amene ndi amene tamusiya pakati pa mwambo wa chikumbutso umeneyo. Mwambowu ukakhala wa mapemphero. Kumene anthu amapemphera zipembedzo zosiyanasiyana zikakumana kumeneko, tili ndi chikhulupiriro kuti muchipembedzo chimenecho pemphera kwa Mulungu ameneyo kuchira kumayamba kubwera. Chifukwa chakuti pakati pa zonsezo oweruza olungama amene ali Mulungu ndi amene tikumuyitana kukhala pakati pathu pa mwambo umeneyo. Ndi mwambo wa chikumbutso, koma mkati mwa chikumbutsomo chimene chatenga msinkhu kwambiri ndi mwambo wa mapemphero. Kotero kuyamba kuyenda chitsogolo kwa anthu amene mitima yawo ndiyokonzeka kapena ndiyovomereza kuyenda chitsogolo moona mtima, akakhala nawo pa mwambo wa mapempherowa ndi mitima yodzipereka kuti akufunadi kuyenda muchoona. Nde mwambo kuyitana mwambo kukhako kumbali ya boma, mbali ya president, ndi kufunitsitsa kuti tiyeni mujanena mu statement, tiyeni tiyende limodzi kufungatana nawo akumabanja komanso kuyenda chitsogolo ngati dziko. Funso lokuti kodi amene anatisiya achibale pali madongosolo ena aliwonse, sindiyankha potengera kuti panaperekedwa mathandizo pa tsiku la ngozi zimene a president anapereka zothandizira khomo lililonse kuti mapulogalamu amaliro aja ayende. A president anadzipereka kutero, komanso iwo mwini akhoza kukhala ndi kudzipereka kwina kumene iwo akhoza kufotokozera okha. Koma tingonena kuti kulikonse kumene abale amene atisiya amagwira ntchito mogwirizananso ndi ndondomeko za kuzintchito kumene koko, tiyesetsa kuchokera kuboma kuti chimene chinaliko chawo china chilichonse mogwirizana ndi ndondomeko za ntchito yawo, chimenecho chifikire kwa kubanja awo oyenera komanso munthawi yoyenera. Tisayiwale kuti abale onsewo anali pa ntchito, koma tikumbukirenso kuti nkhale kugwira ntchito kumalawi kuno nthawi zina zimavuta kufikira chinthu chimene achigwirira ntchito akachoka pakati pathu. Chimene tayambirire kuyesetsa ndicho kuti ndipo kuyesetsa kudayambika kale, chifukwa chakuti akumabanja awo ena adabwera tayankhula nawo, ndipo ena adakhala kuti ali muno bwezi akumanena zoti ayi mwina funso limenelo musatifunsire chifukwa choti ifeyo nkhawa imeneyo tilibe, chifukwa chamene tachezera nawo. Koma chifukwa kuti sangatengana akumabanja aja nkubwera pamodzi, anthu aja ali ndi nkhawa zosiyanasiyana, amagwira ntchitonso kosiyanasiyana, sangatengane ngati gulu nkudzafunsa kuti kodi zakuntchito kwawo zakuntchito kwawo. Koma tikutsimikizireni kuti mmodzi mwa iwo abwera tayankhula nawo, ndipo ena zimene anafuna kubweretsa kwa president athandizidwa. Ndi chifukwa chake mwina ndanena kuti sadakabwera pano nkudzana kuti funsireni funso lakuti tinene kuti tili ndi funso linanso ngati cheteyo nkuvomereza kuti Honorable Minister. Olemekezeka nduna zikomo kwambiri chifukwa mwabwera ndi kuti fotokozera mapulani aboma. Ndimangofuna ndifunse kuti zuma kumvekera ni bwanji
dzina langa ni Robert Edward kuchokera ku Luntha TV. Zikuvekerani bwanji kuti lachiwiri lomwero kukadzacha boma lidzakhala lili kunthungwa kupanga chikumbukiro cha anthu amene adataya miyoyo yawo pa ngozi. Patakhala zokuti banja linanso nalo lachiwiri lomwero likukumbukiranso omwewo koma mbali ina. Zikumvekeradi bwinobwino zimenezo kuti tsiku limodzi dziko limodzi anthu ake omwewo boma lili mbali ina anthunso ali mbali ina, pamenepo munapaunika? Zikomo kwambiri kunena kuti zikumvekerani bwanji ndisayankhe zamene zikumvekera koma ndiyankhe zamene zikhoza kukhalira. Adatisiya abale 9 mwa abale 9 amenewo tafotokozera za cholinga cha boma mmene tinalirira limodzi. Abale onsewo nthawi yakulira ija maliro amachitika m'makomo osiyanasiyana. Kutere kunkhale tenezo kuti boma lidikire lidzapanga chikumbutso mu September koma abalebe m'makomo mosiyanasiyana akhoza kupanga miyamboyo mmene akonzekerera. Ndikuwuzeni pano kuti mwina si banja limodzi mmene ngakhale lopanga chikumbutso patenipo, ndipo ndiyo mukhoza kudabwa itakhala kuti boma likupanga mwambo kuthungwa kuja, mukhoza kudabwa mutapezeka kuti m'makomo mwina munachitika maliro ja abale akumwamo akusangala, mukhoza kudabwa. M'makomo mmene muja monse tsiku limene lija kudzakhala misa, kudzakhala china chochitika kumidzi kwawo kosiyanasiyana. Sitikuyembekezera anthu onse ochokera kuzomba kuti abwera kudzakhala kuthungwa. M'makomo mmene muja anthu ndithu apanga miyambo imene amapanga ndi amapemphero kaya ndi achikhalidwe ichitika ndithu m'makomo monsemo. M'makomo 9 mukhoza kuchitika zikumbutso zimenezi. Koma boma pomangirira zonsezi tikuti a president akatsogolera a Malawi popereka ulemu umeneyo, koma Malawi akhala ali m'madera mosiyanasiyana. Tikhoza kupereka chitsanzo, timakhalanso nthawi zina ndi mwina imene ipeza takhala nthawi yatali ngati imakhalira Kamuzu Day. Kamuzu Day je kamachitika ikhoza kuchitikira ku Mzuzu kwa mupeza kuti akubanja amakhala kupanganso kwina kukayika nkhata kwina. Izizi zikuchitika mothandizira chimene akumabanja akhoza kukhala kupanga. Koma kupeza kuti anthu anatumikira dziko, kutumikira dziko kumene kuja ndi kumene kukuyitanitsa president kuti atsogolera Malawi onse nthawi imodzi mopanda kuchotsera kuti ena akhoza kupanganso miyamboyo m'madera mwina. Kotero tsiku limeneli lidzakhala kuti zikumbutso zikhoza kukhalapo malo ambiri. Thank you. Ndikuthokozeni kwambiri chifukwa chakubwera kuti takambirana izizi kuti tafotokozera chimene boma linafuna kufotokozera. Ndinapereka mpata wakuti tiyankhe mafunso. Ndikukhulupirira kuti zimene mafunsa ndi zimene panali nkhawa zoti mafuna mutadziwitsidwa, ndipo mmene takudziwitsani ndikukhulupirira kuti the responsible media that we are tinyamukanso ndi kukalemba kapena kupanga report responsibly. Pomalizitsa ndinene kuti these press briefings in the digital era imene tikukhalamo pano, nonsenu amene muli mawayilesi kapena mmakanema ndikukhulupirira kuti mumasunga zinthu zimenezi. Ndikupempheni udindo wakuti chimene tayankhula pano wina atapeza kukachiyankhula mosiyana, nthawi ina mutenge udindo onena zokuti ayi kuboma anayankhula motere. Ilo ndi pempho, ndi udindo wanu ndithu informing the nation. Ndiye kuti mukufuna kuti pamene pali misinformation inuyo mubwere ndi the correct information. Ndiye zonse zimene timayankhula pano zokhudza nkhani na iliyonse nkhalenso nkhani iyi, chifukwa pakakhala nkhani zokuti wina adayankhula ndiye mukufuna mutsutsane ndi zimenezo, takuona ndipo pakanema mukumayika kuti awa anayankhula izi nthawi yakuti yakuti koma lero akuyankhula izi. Koma you find this nation kumapanga distort nkhani,
kumanena nkhani zokuti munayankhula zakuti koma simudabweretsepo kuti apa ankayankhula zakuti lero akuti mwakuti. Izizi mukumasunga tili munyengo ya digital. Zimene tinayankhula chaka chatha muli nazo tili munyengo ya digital. Musamayimbe foni nkumanena zokuti inuyo munayankhula zakuti tangotulutsani chimene chija nkuchika kuti pa tsiku ili mudayankhula izi, because all the press briefings that we've been having, including those that we had kuyambira pa 10th June, inuyo muli nazo. Because you have them, you can do a service to this nation by bringing them out. Kuti osati zimene anthu akungonena kuti boma linayankhula zakuti koma inuyo tazitulutsani nkulina zoti kuboma munayankhula izi tsiku ili bwanji lero mukuyankhula zosiyana. Koma zikumadabwitsa kuti inu nomwe nkuimba phone kodi twina kuti munanena zakuti why can't you just bring out chimene kwauza anthu ta boma silinayankhula zimenezo linayankhula izi. Ndimati ndipempherere mogwada atu bwanji mulitumikire dziko mwa mtundu umeneyo, chifukwa mayiko amatha kupya kuochana chifukwa chokuti timadziwa kuti ndi bodza koma tinasankha kukhala chete kuti anthu abaye amenyana m'bwalomo. Tisatero. Ambuye akudalitseni. Pameneponso ndiye pamtsiriziro pa kuulutsa kwathu madzulo ano tinali ku office ya President and Cabinet, komwe kuli maofesi aboma ku Capitol Hill mu mzinda uno wa Lilongwe, pomwe nduna yazofalitsa uthenga yemwenso ndi mneneri wa boma amadzadziwitsa mtundu wa Malawi za mwambo wa mapemphero achikumbutso cha miyoyo ya anthu 9 amene anatayika kuthungwa nkhatabe chaka chatha pamene panali pa 10 kuphatikizapo amene anali wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Saulos Klaus Chilima. Ndiye izi ndithu ndi zimene anabwera kuti adzadziwitse Amalawi kuti mwambo umenewu utsogoledwa ndi President wa dziko lino Dr. Lazarus Makafe Chakwera, komanso mayi wa dziko lino limene lidzakhala lachiwiri sabata lamawa. Ndiye ine Joyful Paliani m'malo mwa onse amene ndinali nawo kuno ku Capitol Hill mu mzinda uno wa Lilongwe ndikuti madzulo abwino.